Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya, channel Alat Berat. Hari ini kita kedatangan 6 unit. Nah, ini unit kecil excavator mini. Jadi satu kontainer ini isinya 2 unit. Nanti kita lihat ketika sudah dibongkar, oke? Nah, ini dia unitnya nih. Iya, susah. Mending parkirin lagi si Mangga, suruh kesini deh. Lihat gitu. Iya, harusnya manuver ke kanan dulu dikit. Kurang lurus. Nah, ini baru mau keluar nih. Jadi di dalamnya itu emang lumayan sempit banget ya. Jadi harus hati-hati juga. Nah, ini tipis banget kabinnya, ke atasnya itu tipis banget. Jadi untuk sementara ini mini excavator itu yang ada di sini EC55 dari Volvo. Ya udah keluar 1 unit. Nah, ini dari SDAG. Kalau dari SDAG itu 660. Ini dari Volvo. Ya, ke unit selanjutnya nanti kita lihat ya. Nah, ini unit kedua yang keluar.
Nah, ini kontainer kedua nih. Ini unit yang ketiga. Karena tadi yang kontainer awal 2 unit sudah keluar. Ini unit ketiga di kontainer kedua. Nanti kita lihat ke unit selanjutnya. Nah, ini unit keempat. Jadi seperti ini di dalamnya, tipis banget atasnya. Jadi ketan unit biar ketika di jalan atau sedang dibawa oleh kapal tetap aman, nggak goyang-goyang.
Ini unit keempat, jadi nanti satu kontainer lagi, karena isinya satu kontainer itu, satu peti kemas itu 2 unit itu PC55 ini. Oke, nanti kita tunggu kontainer selanjutnya datang. Nah, ini kontainer terakhir yang bawa ECL55. Nanti kita lihat di atas ya, bongkar lagi. Unit kelima sudah keluar, tinggal satu lagi, unit terakhir nanti. Nah, itu yang terakhir. Oke teman-teman, 6 unit sudah turun semua hari ini. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya. Terima kasih.